hlala 3 months yonke kanti kulicebo likaThixo. Thixo wathetha nami kweso simo sokugula, wathetha kum ngamanye amazwi ngase ndithi ndawumitha umbono mna ndingawazi. Wathetha izinto ezinkulu ke uThixo kum engekho semonti. Ndimana ukuya ke kutata endandiphansi kwakhe ndiyomxelela ba tata ndibona noku. Athi yo ndingazinto ke. Phinde uThixo aveze izinto ezinkulu ke endandingazazi. Aphinde athi yo ndingumntu ke othanda ubhala. Ndizibhala ke bathandekayo. Ndizibhale. Dariyamkha andiyazi pha endlini isekhona isenawo namaqweqwe. Ikhona misplacile nje. Izinto ezazithethwa nguThixo kum. Ndingenampendulo ke ngoba utatam wayesithi yo. Wafika kumyeni nami ke emveni kwalo 3 months. Ephethe ke icounter book enkulu naye. Endibonisa naye ke izinto ezithethwa nguThixo kuyo wayili ebesemonti. Sasikwiphulo ke lokugoduka for good eKapa. Injongo ke ikukuba sifuna ukuyovula okanye ukuyojonga ibranch katata wethu apho sasiseva khona. Tata nepassion kakhulu ke ngomcimbi wasezilalini. Wade ke wafumana nendawo pha ezilalini yoba sikhonzise kuyo. Bamnika abantu basezilalini ngela xesha wayepha. Wabuya ke wamxelela utatethu ba hayi siyagoduka ngoku sicinga uyohlala ezilalini. Ngoba inhliziyo yakhe yayikulomsebenzi awushiya wodwa pha. Ingengo wakhe phofike kwatata umfundisi. Kodwa ngenxa into ba abantu ebashumayezile. Sathi ke sikwelo phulo yasuka ke yayi turn around. Kwajika izinto. Wathi umfundisi ke sasiphansi kwakhe. Ndiyanikhulula ngokapha ebandleni badala. Thina sabe singacingi ngawuphuma. Utata waye sithi uyasikhulula sibadala. I think ke nangenxa yezinto ke naye wayezixelela nguThixo. Akazange ke asifihlele ke bathandekayo wasixelela naye izinto uThixo azithethileyo kuye. Efakazela ke nazo izinto nami ndamxelela zona. Tata ke ngekamxelela into ke yena. Ndaqaphela into ezithethwe kutata kwi-counter book. Awayebhala nami zezi sikwidari yami. Ikulapho ke wathi utata ethi kuyiSunday elandelayo uyasikhulula. Zange sibhontshise bathandekayo. Azange siphume kakubi. Waqokelela ibandla wathi ibandla lenkosi lo tata nalo mama ndiyabakhulula nabantwana babo. Kwakubuhlungu ngeyona ndlela ke bathandekayo ngoba sasingayazi basawuqala ngapi. Futhi sithandabuza nalento ithethwa ngutata kuthi. Sizibona ubana sizayiqala ngapi. Nalanto okuzeya basi ngobani sayiqala lento iqalwa ngabantu abanemali sayiqala ngapi. Because akuphangelwa kuleli. Savakala ke ingxolo ezazinkulu uphuma kwethu ba. Udingene ufuna 10 kodwa sikhulule phambi kwaba abantu. Kodwa kwathi hayi bafuna 10 wara. Uzayithatha phi imali oqala umsebenzi engaphangeli. It was painful ke bazalwane kakhulu. Dade engaphangeli kulo 14 years sikhulisa abantwana. Kodwa siyekanga ukhonza uThixo. Firstborn yami bazalwane angangena nanini uphangele bangcwele uzaphumela apha. Ungumntwana ke bazalwane oyazi kakuhle ijeni yethu. Umntana ke oyikwaziyo ukushutyelizwa ngezikipa nelokho. Sikule jeni yokhonza uThixo. Singazange sathi nangelanga elinye asiyo umkhonza uThixo. Abantil wayintombi endala kwalandela wesibini. Abakulo jeni bazalwane ebuhlungu. Yokubana ngaba uhlekiswa ngathi I can say that. Thina ke sinemali kwakuhlekiswa ngathi mamkibe thina ebandleni phakathi. Uma kuthiwa sizangena phi iseli namhlanje singaba abantu mosibahluphekile siphakamisa izandla. Kuzawugidwa ke kugidwe endlini yenu kuvele nala santi phansi kwetapeti. Uzathomile eshuku oshumayela yathi sanda mbona uThixo mna wamanikeniki. Izwe yami bebuhlungu bazalwane ndinqume ndithi akuphindi kungene enkonzo. Kodwa nangomso xeke kwabuza ba ngobani esihalela bosiphinde siphakamisa isandla. Because kwakumnandi lento isenhlizweni yethu.
noba sasithukwa sithukwa nangendlala. Bazalwane xa befika endlini yethu bavula ifridge bafike kukho amanzi, sithukwa ngendlala bazalwane. Hayi babengaxoki bathandekayo, silambile thina ekukhonzeni uThixo, silambile into. Simkhonza uThixo siya stishini, badlula abazalwane singena matikiti siyokhonza uThixo ekhaya elitsha. Ndingumakoti dakilinye jwi qhide yebomvu.